ЧӀагояв чиясе тӀокӀаб жаваб гьечӀо, рецӀилан гурони. Гьожо гьечӀо. Жиндир кӀолей, жиндир гӀужил каксин щибила гьаб, довин, амукӀина, Аллагь, гъочи цӀати гьадин жо. ЛъикӀ хӀал жо, гӀужил каксин бужал кӀвач, рецӀи кӀухӀал жо бугев. ЛъикӀха. Цо нилъер кӀудиясул, Аллагь саламат рав, тӀехь босе, доба цӀале, цо как, цо как. ГӀузру гьечӀого, бачӀо хутӀуги бугунани, бецӀунги гьечӀунани, Аллагь тӀас лъугьинчӀунани, 70 сон мужахӀлъу. Цо как сабаб. Гьанже хӀисабе. Цо кин хӀехьола рацӀцӀалиги цо халабе, цо газ букӀуначи, газда тӀад черх лъуге, килищ лъикӀ кквена газда тӀад, цӀадуда ккве килищ. Черх лъуге. Гьа? КӀолищ хӀехьезе бихьи. 70 сон кигӀан бугеб халабе. Цо чиясул гӀумру бугеб 70 сон. Цо как сабаб нагъа бугеб, цо как. Гьанже чан как букӀинцинги, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо. Дид гьалади жо. ЧӀикӀас кӀудияв чи хадуб анцӀун хъуда саласулро, цо кӀудияв чи херав чи, гӀажизав чи вукӀанчав. Жиндихъ гӀемерал какал хутӀани жиндир, о, колхозлъул, гъоб жо букӀунила, гъотан ккун, дугьани кколанила, дагьаб цо гӀаракъи кӀолчи вукӀана. Гьебмацинги гьединцинги жиндихъила, гӀемер как хутӀанила, гьанже жиндихъ гьеб мажаларила. А гӀуди кацинис хӀалихъ балев вугилан жив, черх зегӀип бугилан жив. Гьеб, гьа? КӀудиясецинги гъосда абичӀо гьагъадин гурони, бецӀин гурони. БажарагӀан тӀад бецӀулего, бецӀулего хъеласего, бецӀулего хъеласего. БецӀулеб нухтӀа. БецӀучӀого рехун тун ун нухтӀасан гурев, гьа, бецӀулеб нухтӀасан хъеласего. Иншаллагь, рахӀман Аллагьас цин нухтӀа.